Kastalatibyan! Kit ita! Adto'y ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Awan serbi ti kinaporma, no ti ugali ket saan ama nagpasensya. Tampok nito'y programa tayo. Kastalatibyan! Oh, andahan dyan orayan. Ha? Ayan na. Day, kabababanay dyan tricycle. Kada kadwa na. Ay na. Kumimpintas mo tilabs ko itinal daw atata. Ay bagay na ti kulay ti buok na. Saka naka-uniform iti white. Ay na. Ad-adan anaing labot ni Angela, tata. Ay asit nga mo na. Undaway mo day tao. Ha? Ay, kasla. Pagkabang tanto'y puso, tata. Ingkaki din. Man-mano day to'y agundaway. Adaya mo driver at akrot nga agarap. Nagpudot iti parataan niyaw ang hilang. Kaya na ay iti pagluganan ta ajay. Wengarod, awan pa'y magtinakapila a jeep. Kat nagadot ti jeep ang nakahilera. Ika da mga ganan Ay, Hello, napagda. Amamong day ta lalaki. day tajay istorya akan ka anak kulit at text kanya. Ay, di agar ang kagkadraiwan. Ma'am, kumusta ka? Ma'am, mauawat mo kadinukla ang dagiti text ko kan ka. Inted ko tinumber ko kan ka. Takunam ano ka sa pulak ti paglubanan. Ag text laang ta ireserbaan nak iti pagtugawa. Ngam kumkumpurmi matinting kay text. Ay, saan mat akong kumpurme, ma'am? Iparparik naklaang ti ayat ko kan ka. Tatalagaan ay labak kan ka. Ayag tala ka. Uy, ang hilang. Saan ka mo tagas ta? Saan ka mat namin nag-reply? Hindi sulat mo, ma'am. Isaan ko apa nag-reply kat iso ti sumbat. Iso asar dengan nakon at eteksan. Grabe ka mo ang hilang. Kasi mo di driver api na mainam. Uray lalim mabaga api manaw. Kasanong ka nagdagulit? Pasaray agmis kulpay. In fairness, cute day dya driver. Anda ka na kanatayan. Adan boyfriend ko niya. Kat, anya tinagan na dya driver? Interesado ka? Irito kan ano kaya mo? Uy, siga mo. Agdamdam magaklaan mo. Malag saga nakakidin ta bumabatan kita waiting siya. Ang para akong. Ay, nabastadak samot tag tata. Di hagsaw iti kasta dudong. May saak matlaan namin a driver. Sa anak ang maibagay iti nurse akas kami Angela. Siya ngay, may stramo dya asawa. Ano samlaang alman? Ay, tata. Kasanong anaaram di na asawam ang maestra? Ay, pinuskulak ati rupa. Ganun nagaduk ka ni Balbo iday apuro profesional. Hanggang siya ba tinakaigasan? Ay, nuapay mat namin ang nagayatak ka ni Angela. Siyak taki din. Nay, napangikat iti bandog. Maagasan mo to'y pusok ang masaksaktan. Impasyar mo gayam ni best friend mo a Beth ije balayaw. Nakitam gayam di impus ka. Kayot ko ti gumura kan ka. Tapay manang, anya ti basol ko. Alam at awan ti relasyon ta. Ngam di nakpay inawis ije balayaw. Day talaang ti gumurguraam. Ikagkatawa. Saan ang nakakatkatawa ti naramid mo? No kaya't mo, di ipasyar ka may gibalay may. Rumbang lang. Kaano ayat ti bakanting. Tago pa'y. Tado ti customer ni J. Jim. Makitam day na. Saan mo ang mapanawan J. Jim apag trabaho mo? Gym instructor nga ro da ito'y boyfriend mo. Isungarod alam ka. Ta perfect day ta figure mo. Tata,
Apay nga taasan kumot kan amakit kita ni Angela. Ay busy siguro Amangan matnulik-liklikan na ko. Tatalaga as anak akayat. Ay na, di kag panunot iti negatibaw. Urayem Ay, nay, saan ayaan ni nanang ni Angela dahi tanay? Sumot ti kahira. Ay, uwan, iso, tata. Ay, pasit gatab, damagak man ni Angela. Ay, di mo ibagbaga asyak ti agpadpadamag Ay, nag-order ka kainin iti kananta. Sige, tata. Musta, ma'am? Ay, isukik mo't gayam a driver. Ay, agyaman na takanayon kayo amang mga dito'y restaurant ko. Ano kati inayabak apanak ang driver, ma'am? Asino nga'y jekadwam apogi? Uge. Ay, hindi tudong na dyan, ma'am. Pasahiros ko ngamin dyan balasang mawa ni Angela. Nagam dyan mo makikita. Kumusta kay ti anak yaw? Ay, adan apartment na iti asidag ti ospital apag trabahwan na. Masaduten nag-commute. Ay, kas jay gaya, ma'am. Wen, ang imbagakan ko na nga agawid ko maalinawas. Tamailiw kami matkan ko na. Ay, wala, ma'am. Ay, adamot nga minan boyfriend na. Ay, adan, ma'am. Wen, ang umjak pa'y mat nakita. Ang gym instructor ka, no? Ay, maskulado nga ron, Wen, dayta ti ipampanakkel ni Angela. Ay, naka-order ka magaya man iti kananta. Ay, katuna, takunam amabising ka. Ay, tata. Anya na iti ko na dyan ina ni Angela. Nagamabak ka no iti apartment. Kastagaya. Ay, day tala ang timbagana. Kanya kumapay ti sa baling, ay. Apay, pampanunutom nga da sa balin a boyfriend ni Angela. Awampay. Oh, Ninanang na mismo tinakaibaga. So, sige lang. Nagkaram ka. Ay, nagpugi ka. Ituloy mo ti agaram. Ala, manganta nga ron tata. Ay, pinapigsambanan ti pakinakam ko. Matuloy ang ti plano tang agpasyari di balayo. Talaga? Kanaw? Into Martes. Apag iso, day off mo. Sige. Pagsaganaag ni Mami iti kayat mo ang merienda. Uwa na. Saan pa'y lang amang lukat ni Mami iti restaurant? Kasi kasuan na ka. Future son-in-law ko naman. Nay, tata. Apay anak kadumog kamat dito lamisaan. Mati nga ron tirik nak. Maulawak. Ay, amangan mo jay high blood mo mananday ta. Huwag na ron. Naminanaw na jak nagtumar iti agas ko. Apay ngay namin, asan ka nagtumar? Kurang beti kwartak. Anya ka DJ agas mo, tata. Tainak gumatang. Ay, awamat nga ron kwartak. Anda kwartak dito. Ay, kuha ka babae. Kaskalaan another. Hindi lang ka natatang ko. Wala. Purayin nak dito. Tainak gumatang iti agas yun. What? Dito iti paradaan nyo? Una, apay? Anya day nga angot? Jay Canal di taigi. Kasta talaga dito eh. Nagasupay. Kanya nga ron. Awan ka diti aircon room amabalin a paginanaan. Kabayatan ti panagurura iti jeep. Ay nakita umat at aglaw lang. Awan mo't kinaka-aircon dito. Babawi ko na ya. Maala, agtugaw pa dito eh. Tamapan ko damagan no asino tinakapila a jeep. Sa dino ti pagtugawak. Kita Dita, nakarugrugit ti simento. Kay naawan mo't sa bali a pagtugawam dito eh. Ay marugitan da ito yung jeans ko. Sapay nagnina da ito branded. Oh, anya nga tata. Mayatan tirik nam. Mayatan
Dudong. Ay, agyaman iti ginatag mong agas. Kanet nalamiis at ano. Inggatangan kan iti agas at umarem iti laskob ti makabulan. Ay, nagsaya at kalaki din aya. Nagswerte ng hilakang ka. Anya, Ay, hello, Angela. At da ka gaya man. asino tinakapila, Jeep? Ay, ni tata. Dudong. Anya, Ay, iso tinakapila. Jay jeep na ti pagluganan niyo. Ay, apay asyak ngay. Kenusi ka. Sikan, tata. Adun ti pasaheros nga agururay. Itulod mo yan. Tapno adda mapasadam. Ay, agyaman ak Dudong. Ay, nagsaya at ti ugali mon baraw. Ay, awat yun. Nagitipasahi. Ay, tayaw. Ay, permit tiling at kon. Awaan ng tibang banglok. Sapay naghina day jay. Anya, nabayad kan? ngam saan na pa'y mag-ngaintadya bariya? Anya, mano ti barya maya? Bay ang piso lang. Oy, si Kalakay. Damag ka damag iti pamasahe. Ngam di mo pa intad ti baryami. Nitag ko sila pa nakit din. Naglastog ka na lakay. Di nakamam mo. Ay, susan. Kayat mo tigulo. Ay, susan ka akas na. Kalma ka. Bumaba ka man iti jeep mo. Tagdinanog ta. Ay, Ay, son. Sa anak alumaban. May saklang ka driver. Lumaban ka! Sige, bumaba kayo. Tata! Tata! Anyat mapas pasamak dito. Gumababa mo tandag iti pasaheros mo. Taas sino kang agdamdamag ha? Kayat mo ti maaperkat. May amon Dudong. Maskulado. Nay. Agbuya kayo. Tapaturugak man da ito'y. aglisi ka dutong. Tama nga no may purok ka. Tikunam siguro. Kabutang kanya. Ay, sige. Labanam dayta ko nam lang asinaw, Dudong. Gustan! Saan mo at tagibas si tipadak a driver ah? Ay, di ka nagpakpakita dito. Sika maskulado. Angela. Han. Tulungan nakmata na. Kakabsuta kon. Tumakder ka may sam. Naalaala ang barok. Amaw, tandaan daytoy Awan serbiti kinapurma. No ti ugalay, ket saan ama nagpasensya. Ay, grabe. Nabuyak jay video ang nag-viral. Ay, permi ti katawak ka ni boyfriend mo. Kunak ano na pigsa, ta nagmaskulado. Namindwala ang adinanog ni Dudong, natungtan. Anya ang boyfriend ko. Ni Rixor, saan ka di a boyfriend mo? Ay, pasensya kan awan ta kinatawa. Makapakatawa mo't nga min jay video. Hay, imbreak kunday di areksor. Anya? Apay mo, di ka asim Naglastog mga ming. Piso laang abarya. Di na pinasensyaan jela kay a driver. Kasano, no da kami ti agkatuluyan. Bastit la pa nagkamalit, danugan na ko na dagaws. Sa bagay, tay kunada nga mo doon. Awan serbi ti kinapurma. No ti ugali, kat saan mo't ama nagpasensya. Gatuan, imbaglakit din ang tagyak pa'y nayamam mo kin ni mami. Oh, ada si Mardeng Adjep di talikod tayo. Uri ka, kasla mabigbig ko dita bumaba a driver. Ay, jay cute mo't a driver. Ni Dudong ijay video ang nag-viral. Iyam amukan ka ti boyfriend ko. Boyfriend mo? Nagbitan? Ay na best. Kastala ti diyagan. Titan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw, iti pagsasao, ako nana. Awan serbi, ti kinapurma. No ti ugali, ket saan ama nagpasensya. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimat direksyon ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez.
May sapay, asagot kada kayo. DNPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ngestasyon. Kas talatibiyag! Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Kas talatibiyag! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao akunana. An-anwen tinasamit a relasyon a nakapost iti social media no kanayon kayo met nga agapa. Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibiyag! Ay na, una yun ang nag-sweet dagiti nga agasawa na kay. Makapaapal na. Kanya man din na buyam dito cellphone mo ya. Daytoy di impostigayom ko a video da nga agasawa o buyaam namin ang. Isungarod adyak kaya tag cellphone. Saduta nga agbuya iti kakasta. Istorya ang lahan yan no anya dayta. Daytoy video da nga agasawa. Asinagutan nila kay na iti adu asabong. Sana kinis ni misis na. Sino agayam mo anya dayta? Ningay Jenny. Asawa ni Marvin? Wan, ay na, mayat kumamot no kastoy kaswit kinaasawa. Ay, di na pa'y maiturod asagutan iti uray may salaang arusas. Tagpasagit ka man daw. Idi na minsan nga aldaw, napandanangan iti may sa aklas a restaurant. Tita, At dapay hashtag na forever. Kaskada couple goals. Kuna na dito'y o. mapal ka? Namin ano tamat anapan ng restaurant Restaurant ka no di turo-turo apang panganantay di palengke a budget mo. Tinakpay mo may turod ang maidi. Ay, makaturog-turog ako namang bambantay dito'y lako ta ang tilapia. Nagtumal kat itan ay. Malaos danto. Ket aramidan ta ati sigo niya aramidan ta. Ay, masadutak man laang amapan agisursur di tabalay-balay. Baga kaya asika ti agi sorsor. Siya may Rumbang laang asika tasaan ka mat aswit kanya. anya saan aswit asa sawon. Malay sagana mong dagiti isursur mo. Isagsagana ko. Napampanno ka kung nabi pukaw. Ala, muna kan nga gawid, tagi nanakan. Siya kundi makaamong nga agi sorsor. Sigurado ang amalakom amin dagita tapno saan amalugi di punan ta. Kadi, anya lakot ti batit ko na ya. Nay, apay dayta. Arako pa niya. Tapno saan mo amarik na tibanog mo. Arako pa nakatagat tilapia ka. Awanan kay tibain! Babairo ka! Oy! Di ka gibunga! Ama ka na matama anak! Day talag babae di mom! Ang babawi ang anak ikalay sa kaniko! Sige! Huwag taram ta diding aging kayat mo! Di ta ka manlangan! Saan ka pumanaw? Tumanaya ko! Hoy! Agsablay ka! Ay, unayin dagita ka aruba. Agap-apa damanayin. Timbaray ni Barbeng, tabarsakan ni Gine iti plataw. Nakitak pa'y ni Berto nga agisulsulsol iti lako na ati maray. Dandanay ngamin matamaan iti inbarsak ni Jenny a plataw. Taapag isaw alumabas di tabalay da Jenny. At dapayan mairaman na sa bali akahaw. Apay nga taaka na yung nga agapa. Ay na, kastalatipyag agapa nagtamit ti agasawa. Ngagmaday. No agapa da. Rumbay nga pagsaritaan da na imbag ti parikunda. Saan ka nga agdadaal da iti alikaman da? Dakon, Pumanaw ka diti balay ko! Awan bayin mo! apay apapanawon na ngay balay ko mo daytoy. Pumanaw ka! Ep! Ne, di mo iparsak dayta. Pinggan dayta. Laglagi pa. Nangingina dayta. Laglagi pa. Hinulhulogam dayta iti mano atawin. Ay, winan niya.
Dahito lang arudan ti ibarsak ko di tanapos. Ay! Kol, arupam. Nangingina day ta. Ay, nangina ti paryok. Stateless day ta. Abay, di mo amo aribo ti bayad day ta. Sakin ka. Ipapatay kita. Anong maitama dito yung rupa? Siguradaw makupit. Okay. Ipaibus ko tilako at tilapia. Ay, nagsaya at manlakay. Naglaing ka nga gisursura. Tumatkan ka nga da swerte itinegosyo. Ne, anya ngay deta nakasupot ang ginatang mo. Kapag na nakalako at agsida tayo magkita itilit yung manok. Ay, namaragsakan dagiti anak talakay. Babes. Isaganam nga rudin tila misaan at amangan tayo. Itayak pa mabisin. Anya ti ko na? Kunak, isaganam tila misaan. Saan aday ta? Diin mo nang imbagang. Ah, di ko na ka, babes. Mayat matlaan ka di adenggan. Hey, makapasigar adenggan. Ay, no, saan mo kaya ti, babes? Sweetheart lang, eh. Banya, sweetheart. Di nakman awag-awagan iti kasta. Kung naman sana ka-sweet ka na, itatagbali na ka-sweet. Di mo matngarod kaya. Berto agtal na ka. Saan ang maibagay nga awag-awagan nak iti kasta? Ay, katwan, ano isuti ko na, maring. Ay, kuna man no nagdigos ka. Apay nga agat tilapia lat tamot ti payod mo. Buwak laeng, ka naglabarak. Walang minak namin. Hay, pati sang aw mo agat tilapia. Nagadwa reklamom. Pagpadpada tamot lang, iti angot. Ayun gayam. Handa ka di impos di gayam mo ani Jenny. Awan mo't ita ti impos na. Limba ba sa kaya balayda ang nagisursur itay. At dahamot timay ababat siya iti ruwar ti balayda. Bag ko na mata, sana ka natamaan. Tapay ko nga. Ngam di timay apalanggana, tijak na siya. Timama dito yung tuktok ko magkalkal mo. Sumada bukol da ito yung tuktok ko. Nan kita akman. Ay sus, adangag pa isaw. Uray lalimitang. Anak ko nakitagap apat ang agasawa. Da Jenny kan Marvin? Agap apada? Nangit ko matagpukpukaw ni Jenny. Kano ka na yun ang nag-sweet da adway ti social media? Angang permida mait no agapata. Nagasamat kit ito yung tuktok ko tani nagsakit. Maturog ako man. Adamanan ipaaramid. Ala ka din. Ikan mga la iti kutsay di tarwar. Pitpita sa mong itapal dito yung tuktok ko. Tanya ti aramidem dito kusina, abigbigat. Tamagang pa lang, mate. Kas iti sigod Ay, saan ka nga itimplan iti kapem ita abigat? Tanasakit pa ang tinagam kukan ka. Saan di saan? Kabalak mo ti agtimpla? Ay, di mo usaran dagiti kutsara aginatang ko. Na? Uray dagiti tasa, takukwak dagita. Ay, una yan. Awan lugar ti babairo nga asawa akasken ka diti balay. Hindi pa lang nga minapapapanawan ka? Ngam di ka mat pumanaw? Gumatang kayo ni iti tilapia. Presyo agang wid. Umay kayon. Aray! Ay, Jenny, umay ka gumatangan. Italaman nga minang kangagkita ta. Ijay Facebook, di pa kakikitakan ka. Wing nga rod. Sikat ka na yun nga ag-like kan ag-comment ka dagiti ipopost ko. Win nga ron. Ani, matang taka dito tilapia. When honey bunch. Ay na, nag-sweet kayo gayong katalaga. Sugar. Kas lang, nalaas nila ako dito eh. Ay saan analaos dagiti lang? Aglaglag to da pa'y agang angis da, kitain nyo kami na. Sugar, intalangan ko dyan sa bala. Ije ko pagkatangan ta. Sige. Maring, pasensya ka na. Iti ka no sa bali ti paggatangan ni kuna ni honey bunch ko. Ay naglaglag to pa'y dagiti lako ko. Bakit eh? Sige ano iso ti kayat yaw.
Ay, unayin na kita nga agasawa. Bida pa'y maggimatang itilako. Unay may sakilo lako mama. Taano sa anak akakaasi nga gisursursaw. Oh, bakay. Yangay. Ada buhay naman mo. Adda kumaa. Ni Jenny kumaron. Nung ginuyod mo ni Marvin agumatang dakan iti sabala. Ha? Ay, wine. Enjoy mo't ayan tibalasang aglaklako ti gimatangan da. Ah, di napintas nga aglaklakaw, tinaggatangan da. Way, abay, saan da nga mo ti agpili? Kat mo nabdabiyag da gito'y lako ta. E dinto ta natay ti lako da ita balasang. Ay, saan tamanin anak ka lang? Di ka ka din tanagang. Isursur ko man mo at damat da alako ta. Apay, saan ka manan nga agtagtaga rin? Sangkadlaw launay. Isumat lagayam aginuyod nak iti ayan ti balasang aglaklako. Taijay ti kayat mo apaggatangan. Tila mapampanunot mo may kan madmadlaw mo. Katagpay sumat. Apay, ti ko na. Jack nasiputan, di panangkid daw mo iti number day di abalasang. Ay, panunot mo na tayo ta. Babairo ka at talaga. Marmarwam ka na. Dahil ito'y may... Tilapia! Matang kayo! Sa diwa tilapia! Ha? Agap, pada kita agasawa aja ini kan Marvin di Jerwar ti Balayda. Aglakwakit ni ti tilapia. Narigat ti may ramraman. Asus! Papaarayatin. Ay! Inakon aganawa! Pare! Gusto daytan, sumardang kayon. Anday ko! Abay ngay, sakbat ti sinipat mo, pare. Ay, kwa. Kalbon ka! Anday ko, di nakpungutan mo't, Anday ko! Sipat kas ka nakaramot mo't ng tinaganab ko, naganawa. Ang lisi kang amin Anday ko. kung saan asik ka, di mapungod ka! Gawin ako langan! Bakit? Saan ka nakalako? Naan-ano ka, Berto? Naganawa kiti agap-apang agasawa. Sakmatan ti sinipat, kan pinungot, kan kinaramutan da. Anya, nagkunang amin nga aganawa ka. Kunamlan asino ka akalaingan. Inanawak da Jenny kan Marvin. Anya, Pero hindi kita nagapa da. Kunam mo ta sweet da. kano nakitak ida iji palingki anag sweet? Nakita mo, naka-holding hands damay. Awan lat bilib ko kadagita. Tay ko nata nga roday. An-anwan tinasamit a relasyon ang nakapost iti social media. No kanayon kayo mat nga agapa. Aywan awan serbina, lakay. Ay, agasam dagiti karamot ko. Ipapulis ka, iti kasto nga naramin mo kanya. Nagadunto pa iti karamot dito rupak. Sika pa iti adaganas na nga gipapulis. Ay, nabangking sanda ti ropa. Gapo iti panangtong pam kanya. Oh, basol mo. Ipapulis ka kung nagtumay. Hindi pa yung ibagbagam da ita. Duwatang agpapulis. Ireklamo ka. Tilapia, gumatang kayon, tilapia. Si kamot kayang taglaklako, Berto. Saan animal eh? Ay, isak. Tagi na namat di bakit ko. Ay, pasensyakan ang talimtagmutan tarupam. Kasano, sakmat ti sinipat-sipat nila kay mo. Kat si kamat, pinungot-pungot kan kinaramutan na. Kasano kat nakapating na kamag ngamin. Kaya't ko lang mati aganawa. Sakmat tan tinairaman, sak tinasaktan, sak tinadangran. Ay, pasensyakan Berto. Imbag ka ba? Tanakaan-anos ka nga asawa ni Marie. Kat siyempre ay ayatan mit itong galmay sa akin ni bakit ko. Oray saan mi nga ipopost iti social media, agin inayat kami. Sana kung nag-post. Tapay mat, Kasano magnamin. ano tinapasamak mo?
Ay, simuro tani dyan balasang nagnakla ko iti tilapia nila kay ko. Ay, isumat lagaya, masaanin ngaglakla ko day, kaabay mi dito, eh. Ay, inagaw na nila kay ko. Inagaw na. Aring bakit? Dakaw. Nakalako ka? Oh, naitamat na ya. Day tamat ti umuna adamagam. Kat, anyangay nga ro. Nagado ti babayadan. Uy, nakalakwak. Kat saan ako na nagisursor. At daing sangpot mo asigaan. Katuan, sakpay di ko na. Fried chicken ko naman. Kaya dapay pasurot na. Anyangay day ta. Oh, sabong. Damagam tayo lang, mate. Manungay day ta. Nanginginat yung presyo na ito, eh. Bunch of flowers ko naman. Parakin ka. Dungdungwak adarling ko. Adulaan. Sayang di pinanggatang mo. Di mo pa'y lainted kanya't di kwarta. Taisupay na igatang ko iti kasapulan dito kusina. Kita manday nga ugali. Karikreklamo ka. Nga uray ka la agunget no saan ka asagutan. Itatasagutan ka, agunget ka manan. Saan ka mauawatan bakit? Anyangay dito asabsabong, makan ko nga raw. Sapay nagngina. Basta, dungdungwan ka bakit? Aging tungpaltan. Saan mo aliplipatan day ta? Uray sa anak asway, I love you latta. Nagado ka nga mo. I love you bakit? I love you lakay. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Ananwam tinasamit a relasyon a nakapost iti social media. No kanayon kayo met nga agapa. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibyan. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti met direksyon ni Teresa Calay. Musika, Ken Computer Recording Technician Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Kas talatibiyag. Agyaman kami, itiinkay panang tarabay. Kas talatibyan! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Urnusen ti parikot iti sanikwa, tapno saan kay nga agiginura. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibyan! Oh, lakay. Ape anak kapanimit ka dito lamisaan. Saan ko nagustuhan tinagtutungtungan nga kakabsat? Maipapan iti matawid nga adaga. Anya, saan na saya at asasawang? Kat kunakbat kan ka, asaan ka nga umanlugot ang magudwa ti daga? Ngamin, sika ti ad-ado ti sakripisyo na, anang ay aywan kadagiti naganak yo. Kaday tamat imbaga. Nakaungat kit din, dagiti dua kakabsat ko. Ay, anya aya ti kayat da. Ti kayat ni Salvador, ijay addawaig na. Kat dita ti aramidan ta atalo no bilang. Kat ilaban mat kano ni Carmen, asaan amapan kan kwa na jay kabatuan apaset. Ay, aglalaban kayo no kasta. Asikaswen nyo kit di day ka sa nikwayo. Tapno saan aday ta ti diyo pagkikinaawatan. Veronica, kayat ko pa'y timangan. Apay aday ito'y laang tigi naob. Ay na awanan ti bagas. Imbagak tumat ngamin kan ka nga alaamon jay tawid mo adaga. Tataluon namon. Tapno saan tayon agumatgatang iti bagas. Ay, ngumin napay nga rod ti bagas. Kat, isumat imbagak kadag iti kakabsat ko, itay nagsasango kami. Kat, Kung ano manong Herminio, mas nalawlawa ti tawidan na. Taiso ti inauna. adula amin. Gaputa iso ti inauna. Adon ti bagi na. At dapat yung bagana.
Iso ka no, ti ado, ti sakripisyo na, kadananang kentatang, idi si bibiyag dapay. Uray anya pa iti bagbagana. Romban amapanken ka di addawaig na. Period. Ay, samet yung buridak mi. Ni Carmen, ako di post ija Facebook. Ay, may samot na di adina mo tilablabidan na. Di na kano kayat, ajay kabatuan adaga, ti mapanken kwa na. Kat, asididmat iti kalsada. Di na pa'y kayat? Ay, una yung dagidjay akakapsat mo. No saan da kayat ti agbigay, ay kat, aglalaban tayo na. Anya ti makunan lakay. Makunak iti. Di kagdengdengal. Itayak pa'y asao-asao ditoy. Katurturog na tao. Kuna, i-post ko ka din iti Facebook dagijay agom akakabsat ko. Agom, dagiti kakabsat mo. Apoy, kasano ang nagbalin nga agom da? Di mo na nga, di istorya. Adda ayamat istorya. Di nga'y panaggugudwami iti tawid. Di kanu kabatuan ti tadahan niya. Sana mabalin day ta. Tasigun itilintag. Anya ti bagbaga tilintag. Ituloy mo ah. Inadal mi day ta, itinagadalak iti kinaator nila. Anya nga rood di bagbaga tilintag. Hindi ka matata, jak malagip. Anak sama ti insuro da. Parsakan kay ti cellphone makita. Ah, Paginlalaing ka man ako ka. maging lalain nga bagbagam. Kung nagadalak iti kinaator ni. Aping nga rod nga awan mat makita ka pamanik na anagadal ka iti kinaator na eh. Kapay, tabirukan pa lang ti pamanaknak mo. Dahito ikinalain ko aromaso, tinaan anay a pamanaknak. Lakay! Lakay! Umay ka man ditoy! Kita ang gininanak, ayaban nakmanon. Umay ka! Takita am dito impose jay agin lalaing aburidak yo. Anya, nagipos manan ni Carmen. Kita am ngamin ah. Oh. Nan, kita man. Ah. Sakunay makita, basamon. Kunana, dagiti agom kat adda mismo iti uneg ti pamilya. Oh, sana inikan iti hashtag ako nana. Addanto aldawyo. Nagturad matang anagipos iti kasta. Addanayon pa iti hashtag na ah. Basama, Hashtag pera over dugo. Mang-aagaw. Kunana naman. English day ah. Anya nga English? Adda ayamat binasak na English. English ti dengeg ka. Maglablabusin tayo di akabsat mo Salvador. Saan anasaya ati aramidan na? Bagbagaam tayo di akabsat mo. Bagbagaam, wan? Bay aga pa kami nga kakabagis na kastalag. Ay, unay katabannog kun aya anagnag na anagpirok iti abogado. Nasaya tasimbang petkan. Itay pa'y ngor-orayan ka. Kita ang dito impose ni Carmen. Oh, kita mo. Ne. Di mo matunay idekat dito yung rupak data cellphone madulingak. Nagipos man ni Carmen. Pangpangtaan ng tibiyag tayo. Ay sus. Idarumtan sa dayta akabsat mo. Ini-screenshot ko di post na. Isunto ti ipakita kay abogado. Nung makasarita ta. Ay, nanginat ti agabogado. Sa bagay Ay, napanak iji opisina ti may nga abogado. Agasem, 5,000 ti consultation fee. Ni, nagninamot Hey, apay ako manatawa ka. Ang balakan samot tayo. Ay nalakay, nakabalis akong kadagiti agom akakabsat ko. Nagpusak ijay Facebook ko naman. Talaga nagipos ka. Noong baga aramida. At addan agumura da Basol da Aping ngamin nga ijay kabatuan tito da kanya. Sabagay.
Sige, buridot ti kanday tikas jatawit. Oh. Ay nalakay, di mo lamong. Nga idiagsak sakit dagiti naganak men. Siyak ti para sukat iti daya parda. Makitam ti anos no? Nasingpat ka kindi aburidak ah. Narespeto ka nga anak ken kabsa. Apay, di ka pa'y nagkatawa. Asurukan amay sa oras nga katawa ka, Carmen. Ay, sobra ka mang italang mat nagkatawa. Lakay, adda na panunot ko. Tapno marisot, day ta problema iti daga. Anya day tabak ay. Ay, saan ang maala iti pudot ti ulo day takat? Ornosan ti parikot iti sanikwa, tapno saan kay nagiginura? Nagsaya atan bakat. Takas pati panunot mo. Kinaimbag. Kato na, iso nga awisam dagiti kakabsat mo ngagsasarita kayo anasayaat. Ayun anya. Maornos day ta a problema na kay. Iso nga awisam dagiti kakabsat mo ngagsasarita kayo anasayaat. Wen, aramidag day ta, bakal. Oh, denggam ibasak. Nag-text kanyak ni Glenda. Andati ko nana. Agsasarita kayo kano nga agkakabsat. Dagat na sayat ita ah. Talaga nasaya at magkiti daytoy aganwat ni manong mo a Herminio. Gaano kami kanong agsasarita? Inton Sabado kano, ijay restaurant ijay ili. Sumurot akto taimbag lang nga damat mangted iti moral support. Oh, anya ti makunam iti daytoy singasing dagiti kakabsat ka. Apay asyak nga iti pagdamagang. Kud, kunam anagadal ka iti kinaaturni. Tistingak man ita ti kinalaing mo ngay paspasikat mo. Ay kayo na, day kalagayan. Sigun iti article to, Republic Act number 303. Nailanad ijay, arumbeng agdadanggay dagiti kakabsat. Ah? Nalaing ka? Apay ka pa, oy. Namati kami. Kung kuna lang day jay. Pinarparpot ko lang day jay, Republic Act, kas kada article dita. Naa? Sa dino ti pagkikitaan niya, Amom jay sikat a restaurant ijay ilay. Jay ihawan ko na. Ihawan. Nga day ta. Sana naimas ti si daon ijay. May mayat nga ibagam nga ijay beer garden ti pagkikitaan niya. Birgarten? Kaya video kyan day jay. Video kyan akan restaurant. Ay, naimas ti baka ni jay. Ado ti pulutan da akal ding. Ibagam nga ijay kay nga kikita. Sa anak mo't ngagpulpulutan. Siya ngay. Apay, sumurot ka? Siya nga ron ti aturnin. Ilaban ko na ito'y akaso para ken ka. Ngay, aguray ka man mo kay. Apay, sa dino ti papananday ti a tricycle. Kat nalabsan tayo umatan ti restaurant na papananta ko Saan nga ijay ti pagkikitaan tayo? Sa dino nga yan? Ijay beer garden. Pag-iinuman? Mayamon. Tayo sutikid daw ni Carmen aburidak mo. Patganta. Tapno agkakapya kami agkapsat. Ala, Bawalan ti agong ungat, bakal. katuan O anya, umanugot kayo iti singasing ko? Ila ko yulangan ti dagayo kat pagbibingayan nyo. Tangay di kay matlagi kinaawatan. No siya, mabalin. Umanugot na. Tatibingay ko. Igatang ko lang iti ado aburyas. Baglaan ni Gusok Sa bagay. Mayat day ta. Ala, umanugot akman. Imbagla pag negosok ti bingay ko. Total, di tayo matlag kikinaawatan iti day ta sa nikwa tayo. O sige, kastalatan ti aramidan tayo. Oh, my. Ay, nagmayat kag kanta Kung nga manong. Ay. Nagbagay ti boses tado Nagjuwit taman kit de. Kaya total mo tayo agkanta. Lakay, nabartakan. Apartat ka sasawa. Ay, usto daytan. No,
di nagpagsatag. Agawid na nga ro din. Ah, madamdama pa tani, adda pa'y madagiti kakabsat ko dito eh. Veronica, kuskus sila pan nagsamot itay. Kat no is-isaman ka. Ayaw mo, tiyag ko sila. Ay, kasta kaya? Ay, ayaban taman kit din ni Carmen. Nakadwa tamot nga ginom. Carmen! Umay ka dito, itagi inom tayo. Wan, umay ka dito eh. Anya ayat yar aramidam di talamisaan lagi ti lalaki. Bambantayak nila kay puta na bartukon. Ay, Apay ay abantayam. Bye-bye am. Umay ka kit day. Taramanan tayo mat daytoy ladies drink. Ako nada. aywan. Malagip mo ka di ba kahit no niya tinapagkikinawatan nga kakabsat, may papaniti tawid mi adaga. Ila ko yung marudan ti dagayo. Tadi isupay, apagaapaan nyo. Ay, wenggaya man niya. Nasaysayatan ti kasta. Day tamot ti nagtutulagan nyo. Ay kat wanan taaga-apa kayo mat ngamin. May mayatan nga agpaiso ti kasta. Saan kami nga agpaiso nga kikinawatan, may papaniti day di adaga. Ala tati mapaglakwan ay kat aramatan itinasayaat. Kan paadwan pa'y Buwan na. tahusto tay na ko na ni Glenda. Urnusan ti parikot iti sanikwa tapno saan kay nga aggiginura. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao akunana. Urnusen ti parikot iti sanikwa. Tapno saan kay nga aggiginura. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti mat direksyon ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. DMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Kastala ti biyag. Agyaman kami iti inkay panang tarabay. Kastala ti biyag. Ket ita. Adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao akunana. Saan laeng apan nakiasawa ti ragsak ti tao. Nudiket tinatal na. Ken natalina ay apan nagbiag na. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag. Apay, sa dino tinagapwam bebang. Di taman ili, tata. Napanak gimatang iti sidaan mi kan ni tatang. Ay, naimas man nga rudin ati sidaan ni kumpare. Nabaybayag nan nga ibagbaga, akayat natiyag sida iti karni ti baka. Iso anapan ko yung gatangan, tata. Kan inyalak matan iti kar ti luto. Ta isumat, ti usam na. Ay, padak matgaya man na sa mitilutaw. Kunak nga ro, nga igatang kulaangan iti maintenance na. Ngam kunanam, nga uray saanan nga ag-maintenance. Tanapat patagkan ko ala ti loto. Ay, ni kumpare ka talaga, aya. Ay, gumatak man iti asin, tata. Nalipatak ti gimatang iti napanak iti ili. Manutigatang ang bebang. Taga-inap ko nga minday dinanang mo. Handa ka no kampay idi inyarasas na kanyak anumiraw. Ay, mamati kayo mat iti kasta. Bareng ngay mga bakak iti milyon. Ay, jaklam mo, tatang. Amom bebang, no mga bakak iti milyon, mabalin mo ti gumatang iti asawam. Anya, tila ibagbagayo. Jakon kaya ti makiasawa. Ay, jak kaya ti makiasawa. Takon. Ay, jak kaya ti makiasawa.
Isungarod ako nakagumatang ka. Ay, hinak man lagluton tatang. Ay, ang hirman na imbag ti karnit baka asida ka. Jak baka ngal-ngal itinakulbay. Auntie Bebang, Oh, saan ka di pa'y amang rugi ti luto di ta TV? kita apatalas-tas pay lang. Nagbayag matan, makatutulog akon. Sapay ko nga, tamangabak jay loto ni Lolo. Iso nga rod nga imbaon nak dito'y balayaw, tabuyaag jay draw ti loto. Auntie, adan boyfriend ko. Na Di mo ibagbaga ka dagiti dadakkel ko. nakaupubingan ka, dan boyfriend mo? Nagkuha po di boyfriend ko, auntie. Ay na, agdakalin na. Ay, saan? Pagsangitan na kalaang dayta. Talaga ka di asaan kan ama ki asawa, auntie? Joy, tila damdamago. Dakos ayat ang saludsod. Nagrigat nga tati awan asawa no. Na? Nakalidliday dagiti amok abakot abalasan. Na? Awan timang kibing kadakwada no nakapsugdan. Na? Nagadukat nga momon? Ay. Huwag mo't ni Bebangay. Makaturturog akaw. Ay, hinak man la irike pantiri daw. Katanton ni Bebang, tandamot ulbak na. Nay, apay Bebang. Nangabak kay ti luto. Sa nga pulo a milyon ti inabak mo, tatang. Kunakon kay. Inyarasaas ni Nanang Mau ang mga bakak. Milyonaryo tayon, tatang. Ninin, apa yung tatang? Aprusta mo na tabarukok man. Tatang. Zakmakang. Ay, itaray ka na yung hospital, tatang. Sana na nako. Ay, ayaban na ko ni Nanang Mau. O salamte, napangabakak. Tap mo naragsak ka na. Yan. Nanay. Ay, tatang. Ay, tatang. Di nakpanawan Saan, tatang? Makipagladingit na, Bebang. Si kamot gayong friend. Kanoda kay Cha America. Nagbakasyonak mo't Naira namat anadamag ko anatayan ni tatang mo. Wan nga rod. Ay na, friend. Single ka pa mo ilagayam. Awan mangayat kanya, kasana ka napintas. Malaksit, abasita ka babae, nalukmagak pa'y. Ay na, di kagsaon itikas na. Kan nadamag ko, anangabak kagayam itiluto. Nadamag mo na ita. Uy, iso nga rin nga umay kaawisan. Agparito ka. Anya? Ipatangos mo day taagong mo. Uray siya. Day tati umay ko ipaaramid ito'y Pilipinas. Iso anagawida. Kasta? Saan ngamin nga uso ti lugpap ti agong na iti Amerika? Ay, kasta ka di. Kano nagadupay ringkos ni Tirupa. Ay na, mabalin mo apabenat day ta. Tapno umubing ka. Ay, mabalin ay ha? Ay na, friend. Mabalin agpapudaw ka. Amin ita nga posibleng basta adda kwartang. Panunutan pa'y. Ape panunutan pa'y laon. Ano nga'y ginagdakil a kwartam no di mo usaran tapno pumintas ka. Ay na, Bebang. Sigurado, ado ti agaram kan no pumintas ka. Agladladigit pa'y laang ita, friend. Ay, ang gayam anya. Tani, natayan ka mo. Wan nga rod. Awanan ni tatang ko. Naatake ti puso. Unay matayin, Bebang. Takalpasan na nangabak ni tatang mo itiluto. Pinmusay matayin. Wan nga rod, tata. Saan ang bali tabak ng kaitan. Kay, ang ngangay ti planong nga aramiden iti kwartam anaga daw. Ikak dagiti kakabsat ko iti sagay sa amin yun. Nagswertidan no kasta. Ay, tapno saan da nga umay agdawat kanya kiti bagas kas kada sardinas. Kahit nasaya at ano kasta. Ay, kahit kaano kamat ngay ama ki asawa. Ay,
Kasapulan ka di pa'y ang makiasawa ak tata. Ay, dahi ta akin na ado ti kwarta man. Sigurado nga ado ti agrayo kan ka. Diyak nga ro din ang muno anya ti aramidak iti kwarta ak tata. Nagadumat ngamin. Iso ka din dayta ti balay ni Antim Bebang. Wan, iso dayta. Nagbasit maten. Kunak man no ado ti kwartana. Kut, iso laang matagigyan. Ay, inak man pasyaran ni Antim. Tapay, Mapangkwarman itala ang armam. Idi, nabaybayag akras na ka. Di mo matpinagan ano. Idi day jaya tas saan pa milyonaryo? Ay, kwarta lang matgayam ti kayat mo kankwana. Di mo ba't ibagbagan No da kamin to ti agasawa. Magatang kunto amin akayat ko. Kaya't nakadilat ta, oray sa anak ka napintas. Idi pala na inayat ka, Bebang. Di ka man. Kat no nagado ti chicks mo idi. Di naktupay talyawan apulos. Uy, saan ba ta? Mabuti nga lang amin idi kinitatang mo. Tanakais istrikto. Bebang. Mano ka di pa'y tinabati akwartam. Adopay Agasawatan. Anya, nagbiit magtan. Ulin ko na mo, tagkasartan, Bebang. Agpanuno takpay anain ba? Auntie, apay nga da ka diti balay mo. Ay na, nagadumot nga minti mapanagpasyar kanyak ti tabalay ko. Dagiti agar-aram kan ka. Ay na, nagmayat auntie. Di kutseda amin. Kan nagugwapo da. Agpili kan no ay sino kadakwado ti pakasaran. Ay, nagrigat mat nga ro ti agpili. Ni Uncle Oscar takalugaran tayo. Kato nagado ti chicks na dayjay. Aw-awagan da pa'y playboy di ti lugar tayo. Uray tanagwapo kan nataraki. Ay, sakit tulaang ti ulo. Anya ngay nga rod ti kayat mo. Ne, friend, nagpa-opera ka maggaya man iti agong mo. One friend, ngumpimal pa. Ni, apay ngay. Ay na kita ang saan mat atin mangus da ito agong ko. Anya ayati kayat mo. Jay natangos nga agong Mayat daytan, akinatangos na. Sana ka kontento. Ipaurnos ko man. Aggastos ka man. Ay na oray basta pumintas Oh, si Kangay. Kaano ka mat ngagpapintas? Ay unay katus ka. Agkarasubli ka. Nagkulit ka. Mayak na rod agaram kan ka. Idi, di nakpulos pagan Itataado ti kwarta? Inaldaw ka nga o may diti balay? Umay ko na rod kasti ayat ko kan ka. Di na ka di kagura. At dapat man ang nabati akwarta. Ay na, dahi talangan ti ammo madamagan kanya. Oh, abay Joy. Ada ka din nakabutbut nga nakitam di tarwar. Dagiti umay agaram kan ka. Agdidinanog da di tarwar. Anya? Bebang, siya kang tisong bata. Bayam dagi agar-aram kan ka. Andi, agayab ka na iti polis. Tani agdidinanog da. Pipin na tayo sa amat ng dagiti agar-aram kan ka, Bebang. Ay, makapadanag, tata. Kagasan dagiti may inaresta dagiti pulays. Kababain pa'y kiting. Apay, awan laya, uray may sa mapilim kadakwada. Kasano ko mga agpili Kat amukmat ay jilaang kwartak ti kayat da. Ay, sa bagay matkiti Nagrigat mo ti makabiro itinapudnong agayat itak panawon. Ay, agbagbagat ka lang din apalasang nukasta. Agam, an mo nga tinagado akwartam. Di na matlasong bata ng Bebang. Apay aya, nga apurado ka, Oscar. Nas ka nagasawatan. Ay, jakpay kaya ti makiasawa. Bakit ka? Di mo pa kaya ti makiasawa? Ada pang panunutek nga aramidon, asaan ati makiasawa. Agasawa takit din. Di ka rin.
si kalahin ti ayat eh. Nga ta. Oh, abay manan. Taka manan na disturbo. Dagiti agar-aram kan kante. Agpipinal tugdan di tarwar. Anya! Nakaroon da ito ya. Oh, apay akas na ti panangkitam kanya ko, Oscar. Nasken ang matagikwa ka, Bebang. Anya taramidam kini ante. Kidnapin kan. Ay, sus, Joy! Umawag kan iti pulis! Darasam! Natahusan nga agpayso day taagmong mo, friend. Kontento ka mat siguron. Ay, timangos at talagan, friend. Ngam agdatang kalaparikot ko. Anya nga day ta? Marigat anak nga umangos. Ala, apay nga eh. Ay, bimasit mat ti abot ti agong ko. Oray timangos. Nan, kita akman. Kita amon. Ayun. Ay, jakon kaya ti agpa-opera iti agong kastalaang. An-anwok tinatangos nga agong no marigata nakmatlaang nga agangas. Pampanunod kat ti agpapudaw. Ado kat di ti mabalin a pagpapudaw. Katwan mat ante. Ado mat ti kwartang. Agpapudaw ka tapno makiasawa kan. Ngami, delikado mat ti pumudaw. Apay ko maadelikado. Agsublimat lang di sigod akulor mo no mainitan ka. Ay kasta kaya. Wan ante, iso adagiti nagpapapudaw. Babaan iti agas. Liklikan dati mapan agdigos iti beach. Ngamin, nagbit damat laang ang misit. Sapay plano ti mapanag beach. Ay, isurot na ko na ante. Imbag lang nga adda para igam iti bag mo. Ay, jak amono anya ti aramidak iti biyag ko. Kunak man no makiasawa kan. Saan mat nga amin nga ada asawa na kat maragsak, Joy. Ano ngay nga rod ti ado akwartam anti. Naguray ka. Minsan mat Oscar day ta sumungag, Joy. Ayawan, iso anti. O sige, aglimang kan. Umay nakakidnapin day ta. Friend, ada ka di kwarta. Tapay. Pautangan naknan, ta ipaoperak mananday to agong kong. Ni, nakaatukan nga opera ah. Una, takasano, marigata nakmat nga umangos. An-anom ngay mananday tagong mo. Ay kat ipalugpap ko manin gasto sa kuntap no makaangas ak anasayaan. Anti Bebang, adang tiket ng aktor. Ni, nabiit mo ta na si Mang Pat. Pasyaran ta amin asuli ti lubong, anti. Unin nasaysaya at laang ganday ta pangigastosak iti kwarta. Napanunod ko, sa anak mo din ang makiasawa, tapno adda kadwang abaan. Ni, ubing ka pa'y. Ay na, enjoy at tibiyag ko akadwa ka, anti. Sa bagay matkit di Naragsaklat tamo ti biyag. Nga oray awan asawa. Apayaming mingmingam day ta department store ni Bebang, Oscar. Di naggayam kayat ni Bebang. Pagan ano nakamot nga ay. Guwapo ka laeng, Oscar. Ngam saan anasaya at ugalay. Playboy ka pa'y. Plano nga rin kidnapan ni Bebang. Makitam day ta panunot mo. Kasano kumaakayatan na ka, no puro mat kinadakas ti pangplanuam. Pinagnegosyo ng ti kwartana. Bumakbak ng ni Bebang. Nagpasya-pasyar pa yun kadwa na dya kaanakan na. Saan agasat ni Bebang ti makiasawa? Naragragsak pa'y kit di no awan asawa na. Tapno awan sakit ti ulo na. Tay kunada nga ruday. Saan laeng apan nakiasawa ti ragsak ti tao. Nudi kahit tinatal na kinatalinaay apan nagbiag na. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Saan laeng apan nakiasawa ti ragsak ti tao. Nudiket tinatal na ken natalinaay apan nagbiag na. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag!
Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Kenneth Himot direksyon ni Teresa Calay. Musika Ken Computer Recording Technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ngestasyon. Kastalatibiyag! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.